Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki on beş daqqa içerisinde Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ aktual haberler üzerinde laf etecekmiz. Bizle şimdi canlı bağda qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa ağa Cemilev bar. Mustafa ağa, selâm aleyküm. Merhabalar. Merhabalar, nasılsıñız? Hamdolsun, sağ oluñız. Güzel. Mustafa ağa, demek, bu Türkiye meselesi üzerinde laf etmege isteyim biraz. Ne keçenleri Vladimir Zelenskiy eyyetnen beraber, siz de bu eyyet içerisinde ediñiz, Türkiyege resmiy böyle ziyaretnen barıp keldi. Neticelerni paylaşıñız. Mustafa ağa. Aha, bağnen bir şey oldı ğaliba. Burada esas olaraq üç mesele baqıldı. Birincisi bu Türkiye ve Türkiye ve Ukraina arasındaki askeriy işbirlik. Köresizmi, ya? E, Sesim körem, kelemi? eşitem. E. Sesim kelemi? Kele, kele. Kelemi sesim? Pardon. Üç esas mesele bar edi. Birincisi Türkiye ve Ukraina arasında askeriy işbirlik. O imzalandı. Ekincisi bu Serbest ticariy bölge meselesinde o tamamile daa soñuna qadar yetişmedi. Biz orada yalıñız on ekinci protokolın imzaladıq. Daa bir qaç madde bar. O maddelerni aşıp geçip olsaq, añlaşıp olsaq, o büyük vaqia olacaq Türkiye ve Ukraina arasında ticariy işbirlik. Üçüncisi de bu qırımtatarlar içün, yani mecburiy olaraq vatanlarını işğalden soñra vatanlarını terk eten insanlara Türkiye tarafından konut, ev qurma meselesi muzakere etildi. Biz orada bir tartışma kibi bir şey oldı, çünki Cumhurbaşqanı, ya Ukraina Cumhurbaşqanı tarafı teklifi 200 Herson bölgesinde, 200 Nikolayevde ve yalnız 100 Kiyevde. Men buna biraz itiraz ettim, dedim, öyle olmaz, çünki Herson bölgesinde oldı olacaq 1200 mecburiy Qırımdan çıqqan insanlar, em de olar orada qalmaylar, başqa yerlere kiteler. Nikolayev bölgesinde yalnız 100 adam, 900 adam, amma Kiyev, yalnız Kiyevde on biñe yaqın insanımız bar. Onıñ içün mantıqsız olacaq ağırlığı oraya berme. Ekinciden, oraya sen kvartiralar quracaqsıñ, amma insanlarnıñ orada çalışacaq yerleri yoq. Napacaqlar olar, onda yaşamacaqlar. Mecbur olacaqlar onı satıp yine de başqa yere ketmege. Netice böyle, olar dediler, Türkiye Cumhurbaşqanı Erdoğan dedi, tamam, yahşı, şimdi 200 öyle o Zelenskiy tarafı teklif ettiği kibi olsun, amma bundan soñra ekinci etap olaraq daa 500 olacaq, onı ağırlıqlı Kiyevde olması kerek. Bu birinci etap. Ukraina tarafı dey ki, Ukraina tarafı dey ki, Kiyevde topraq tapması zor. Men belesim, bu çoq mantıqsız şey. Türkiye milyonlarca dollar masraf etecek ki, biz tarafımızdan öz vatandaşlarımız içün topraq tapmaycaqmız. Biz dedik, o meseleni özümiz çezerik, biz size körseterik qayerde topraq bar. Öyle de añlaştıq. Buraya qaytıp kelgen soñ üç-dört kün içerisinde yine de toplaşacaq edik de ve bunı muzakere etecek edik. Amma eñ önemli, menim fikirimce, orada imzalanğan Dokumentlerden bu açıqlama, zayavleniye, yani bu Qırım platforması aqqında esas bizi ilgilendire. Türkiye orada, Türkiye tarafı memnuniyetle bu Qırım platformını qabul ettigini ve burada iştirak etecegini açıqladı. Bu bizim içün, elbette, çoq önemli. Bu Qırım platformasını da laf etermiz. Bu eki konut aqqında aytacaq olsaq, birinci etap ne vaqıt kerçekleşe bile ve cami meselesi de laf etildimi? E, onı yalnız böyle, tam raqamları, qaysı ayın qaysı kününde bir şey olmadı, amma Em Cumhurbaşqanı biraz qızmış kibi söyledi, ya dedi, o qadar qonuşamız bu qonuda, daa bir mıq bile qaqılmadı. Acele etmiz, yapmız, anda çünki insanların ihtiyacları bar. Menim fikirimce, bu Ukraina tarafı da şimdi bunı biraz hızlatacaqtır. Baqar körermiz. Ya bu cami meselesini da soracaq edim Mustafağa. Cami meselesi bir de bir şekilde maneviy taraf, maddiy tarafı çezildimi? Maddiy tarafında problem yoq, çünki onı %100 Türkiye tarafı qarşılaycaq. Şimdi biz böyle taslaq proyektini azırladık. Çünki üç çeşit variantlar bar ediler. Oradaki mimarlar baqtılar, seçtiler. Seçildi şimdi bu böyle körüntülü variant. Şimdi o proyektniñ detaylı proyekti çalışacaq. Raboçiy proyekt dedikleri çalışma proyekti yapılacaq. Onıñ çalışması, menim fikirimce, 7-8 ay alacaq. Bu proyekt bittikten soñra, şimdi barıp anda temel taşını atmaq mümkün ve çalışmaları başlatmaq mümkün. Menim tahminlerime köre, kelecek seneniñ yaz yazlarında bunı başlaycamız. Türkiyeniñ prezidenti Recep Tayyip Erdoğan endi qaçıncı sefer er daim aytqanı kibi Ukraina bütünligine destegini bildirdi. Daa bir kere ve bu Qırım platformasında siziñ de aytqanıñız kibi memnuniyetle yaqlaştı, baqtı ve iştirak etecegini aytıp berdi. Siziñ tüşünceñizge köre, bu platforma semereli olması içün nasıl şekilde olmalı ki, bizim bilgenimizge köre, añlağanımızğa köre, Rusiye anda iştirak etmeycek? Rusiye iştirak etmeycek, çünki bu Putin içün harakiri kibi bir şey. Ebet, çünki anda açıqtan-açıq Qırımnıñ deokkupatsiyası aqqında laf ketecek. Ruslarnıñ pozitsiyası ise, Qırım bizim toprağımız, ebediyen böyle olacaq, bu aqqında qonuşmaycaqmız şekilde. Amma eger de bu platformada yeterli qadar em de küçlü devletler kirseler, qararlar alacaqlar ve qararlar ruslar tarafından yerine ketirilmedigi taqdirde, ardı-sıra küçlendirecek sanktsiyaları. O zaman ümüt etemiz ki, mecbur olacaq ruslar masaya oturmağa da bu meseleyi biznen muzakere etmege. Ya siz nasıl köresiz bu platformanıñ formatını? Bir de bir ülkede çeşit türlü devletlerniñ liderleri ya da tış işleri nazirleri toplaşıp masa başındamı laf etecekler ya da bilmeyim bir halqara teşkilât çerçevesinde büyük böyle çeşit türlü tedbirler, sammitler ve ilâhre ötkerilecek? Şimdi bunıñ titizlik de, madde-madde böyle nemesi şimdice bizim elimize keçmedi. Dışişler Bakanlığında deyler, işte biz onı biraz gizli tutamız. Amma men añladığıma köre, izah ettiklerine köre, çeşit seviyelerde olacaq. Eñ yüksek seviyesi bu sammit, devlet başqanları, cumhurbaşqanları. Ekinci basamaq, bunda dışarısın, aşağıdaki basamaq Dışişler bakanlarınıñ seviyesinde. Üçüncisi de işte böyle cemaat teşkilâtları, çeşit ekspertler, şeyler iştiragınen böyle çeşit konferentsiyalar keçirmek. Nasıl da olsa, bunıñ faydası, menim fikirimce, çoq büyük. Qırım meselesi yine de dünya kamuoyunıñ diqqatına çekecek. Bu etrafta, yani Qırım meselesi unutılmaycaq ve belli derecede Qırımnıñ deokkupatsiyasına, işğalden qurtarılmasına nasıl bir basamaq olacaq. Amma bu ne derecede effektiv olacağı, elbette, büyük derecede bağlı, hangi ülkeler bu platformaya qatılacaqtır. Türkiye qatılacağı bizim içün, elbette, Ukraina içün büyük avantaj. Avropa Birligi de bu bizim Dışişler Bakanı söyledigine köre, tamamile qabul etti. İngiltere de qabul etti. Şimdi Amerikada 3 Kasımda olıp keçecek Cumhurbaşqanı seçimleri baqayıq. Eger de Bayden qazanacaq olsa, men eminim ki, o mıtlaqa bunı destekleycek. Çünki onıñ prioritetlerinden birisi bu savaşta Rusiyege qarşı Ukrainanı desteklemek. Mustafa ağa. Men belesem, Ukraina qatılacaq. Bu resmiy Türkiyege resmiy ziyaret çerçivesinde siziñ prezident Vladimir Zelenskiynen böyle şahsen körüşüv, laf etüv imkânıñız oldımı? Yoq, o, işte, o salonda oturdığımız zaman qonuşmalar, o qonuştı, Erdoğan qonuştı, men qonuştım. Amma yanına varıp bu konut meselesini ayrıca nasıl ne olacağı aqqında bir-eki lafımız oldı. Ve añlaştıq, qaytıp kelgen soñ Kiyevde. Yine de toplanacaqmız da bu meselelerni muzakere etecekmiz. Ebet, körüştigimiz zaman yalıñız bu konut meselesi degil, birinci olaraq biz o qanun meselelerini konuşacağımız. Onı da bileler biz, çünki Türkiyege gitmezden önce onıñ gecesinde aqşam Andrey Yermak benim ofisime keldi, beraber epeyce bir saat on birlere qadar bunı muzakere ettik. Yine de o qaytıp kelgen soñ, Türkiyeden qaytıp kelgen soñ yine de körüşecegimizi aqqında añlaşqan edik. Siziñ tüşünceñizge köre, böyle körüşüv ne vaqıt ola bile? Çünki keçenleri siz de bu aqta bizlerge tarif etken ediñiz, planlaştırıla edi körüşüvler, amma ep ögge keçe edi, ep ögge keçe edi ve öyle de körüşüv olmadı. Bu sefer siz böyle körüşüvniñ yaqın vaqıtta ötkerilecegine işanasızmı? Kerçek durum böyle. Biz mına keçen sene körüştigimiz zamanda da bazı şeylerge añlaşqan edik. Meselâ, qırımtatar halqınıñ temsilcisi aqqında, bu Cumhurbaşqanınıñ ofisi ve Qırımtatar Milliy Meclisi sıq-sıq körüşmesi aqqında bir qarar, postanovleniyesi bar edi, onı da imzalaycaq edik. Amma uzatıla, uzatıla. Biz burada bir şey yapıp olamaymız. Elbet añlaymız, Zelenskıy de qocaman memleketniñ cumhurbaşqanı, onıñ qafasında yalnız qırımtatar degil, başqa meseleler de bar. Amma maalesef işte böyle ola. Söz berile, amma o söz yerine ketirilmey. Bu konuda biz bu Türkiye gitmezden evel Andrey Yermaknen de bu konuda qonuştıq. İşte dedik, böyle olmaz. Biz siznen qonuşamız, soñ cemaatımızğa, halqımıza aytamız, böyle-böyle añlaşma oldı, amma o añlaşma yerine kelmey. Ne diycemiz insanlarımıza? O da işte añlayıq, amma bunı düzeltmeye tırışarıq manada qonuşqan edik. Ya nenen, nenen añlattı Andrey Yermak bu uzatılğan meselelerni? Eh, çeşit şeyler söylenildi anda. Biz elbet o Cumhurbaşqanınıñ komandasında degilmiz, Sluga naroda degilmiz. Bazı bizim açıqlamalarımızda, körüşlerimizden olar memnun degiller. Biz Poroşenkonıñ destegini destekledigimizden memnun degiller. Amma biz dedik, bu ayrı mesele. Qırım meselesi iç bir şeye siyasetnen, başqa siyasetnen bağlı olmaycaq. Amma biz onı yeterli qadar qandırıp olamaymız bu meselelerde, amma tekaran olsa da böyle mesele var, problem. Tamamile biz onıñ komandasında degiliz. Şimdi, evet, bizim üç deputatımız, ekisi Poroşenkonıñ fraktsiyasında, birisi Vakarçuknıñ fraktsiyasında, amma Sluga Sluga narodu fraktsiyasında bir kimse yoq. Amma burada bizim qabaatımız yoq. Biz seçimlerden önce olarnıñ yardımcılarınen qonuşqan edik. Biz kandidaturalarımıznı da teklif etken edik. Olar ebet, ebet, pek yahşı fikir dediler, amma yerine ketirmediler. Yine de qabaat bizde degil. Ebet, olarnıñ fraktsiyasında da bizim bir-eki deputatlarımız iç olmadıqta olsa edi, mesele biraz qolayca çezilecek edi. Amma gerçek öyle. Ve soñ olaraq da şunı laf etmege isteyim, Mustafa ağa, siziñ bilgeniñizge köre, de aqaten de işğal etilgen Qırımda şimdi koronavirus ile bağlı vaziyet muşkül. Anda kün-künden mına biz ölgen vatandaşlarımıznıñ, koronavirustan ölgen vatandaşlarımıznıñ haberlerini alamız, Facebook çalqalana bu kederli haberler üzerinde. Belki bugün de-bugün siz halqımızğa bu koronavirus sebebinden bir muracaatta bulunırsız, bir şey aytırsız. Aytılacaq çoq şey yoq, amma bizim elimizde de bunda bir şey kelmey. Eger de kelse bile, biz işğalciler bizim destegimizni, yardımımıznı qabul etmezler. Amma eger zor durumda qalsalar, meselâ, kerekli malzemeler, bu iskusstvenniy bu cigerlerni temizleyen makineler, biz oları oraya ulaştırırız. Amma yine de mesele Biz işğalcilere degil de, direkt özümüzniñ vatandaşlarımıza vermek ister edik. Çünki olarnıñ işğalcilere verseñ, birinciden qabul eteceklermi ya etmeyceklermi, ekinciden qabul etseler bile nasıl qullanacaqlar, kime qullanacaqlar. O mesele de var. Amma biz onı diqqatle baqamız ne olıp geçen şeyler. Kerçekten de Qırımda bu meseleden çoq zor durum. Allah halqımız. Elimizden geleni elbette daima yardım, destek vermeye soydaşlarımıza azırmız. Çoq sağ oluñız, Mustafa ağa, bizle bağlanğanıñız içün. Allah cümlemizniñ sağlığını bersin. Eyiliklerde körüşermiz, inşallah. Mustafa Cemilev, qırımtatar halqınıñ lideri, biz ile canlı bağda edi. Teşekkürler. Sayğılı arqadaşlar, men ise bölükni, ne yazıq ki, yekünlemek mecburiyetindem, ne qadar istemesem de, faqat kerek, çünki beş daqqadan sizlerni Zaman informatsion programması ukrain tilinde qarşılaycaq. Rene Seytumerova soñki ve eñ aktual haberler aqqında sizlerge şimdi tarif etmege azır. Soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız ve çeşit türlü musafirler ile beraber Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen ve sadece Qırım ile bağlı olmağan da diger bütün dünyanı bugün meraqlandırğan meseleler üzerinde muzakerelerimizni devam etecekmiz. ATR ile oluñız. Körüşkence.